Amahan na mo nga Diyos, salamat mo sab sa opportunity sa pagtuon sa imong balaan nga pulong. Mo lang gid ang pamaagi, Father God, nga dili kami na stress, kundi na-encourage kami sa mga espirituhanong butang, sa mga butang adunay value sa eternity. Salamat sa imong pagtabang sa imong mga kanakan, sa imong alagad. I pray, Heavenly Father, nga ikaw magadugang ka na kong kaalam. Salamat sa inyong grasya, sa inyong gugmaw kayo. Among ginatugyan kini nga panahon nga kanimo, ang among katuyuan, Father God, nga maya ikaw sa among kinabuhi. Salamat sa pagpakig-fellowship o bang anak kanimo. Kuning tanan akong ginatugyan, ginapasalamat ko niyong madawat. Pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Now, mga kagsunan, mo na ning last na to nga subject sa nini nga semester, mental attitude dynamics kini. And then pagkahuman nini murag natay pahulay nga pipila ka semana, wala sa tay klase. And then si Pastor Tim po iya potong gi-arrange sa iya nga makapahulay ta og pipila ka semana. Then magbalik ta probably September man karon, no? Kung mahuman na to ni by September, probably by November na siguro kita magbalik. Pero I need to finish this book to complete sa first semester na to, no? 8 books sa first semester. So ang atong last nga libro nga pagatunan kining mental attitude dynamics. You are what you think, no? You are what you think. Kumuni siya, mental attitude dynamics. Ug morning mga subjects niya itong matunan, kini you are what you think, the correlation between the mind and the body. Muna importante kaya ang mind and full body, no? Tama itong isulti ninyo ganina, sharing time ninyo ganina, kung na-stress, posible yun magka-cancer, no? Tungod kay atong nakita, kung unsang nasa imong hunahuna, mo apekto sa imong lawas. Munang psychosomatic, no? Ay epekto sa atong lawas. Now, the two viewpoints of life, atong tunang ginisya, the source of human viewpoint and the source of divine viewpoint, and then the victory of divine viewpoint, then the Bible, a critic of the thoughts, and then there is areas of mental attitude, worldliness, inner happiness, peace or confidence, stability, giving, then love. Ito na ma-pick up. And then, kining sa 2 Corinthians chapter 10, the mental attitude, dissertation, kini our spiritual weapons, no? Kinala masabtan na to kung sa atong weapons, no? We are not fighting against flesh and blood, no? So, the mental attitude in the conflict, kung sa man atong mental attitude sa ato ang pagkigubat, and then direct attack, defense mechanism, then rationalization,
denial, sublimation, subjectivity, and then the garrison in the soul, no? Guard, no? Ang gwardiya sa atong soul, no? And then the danger of superficial evaluation. The issue of authority, the inconsistency of human viewpoint, the standard of Bible doctrine, results of divine viewpoint, then divine viewpoint in witnessing, divine commendation, and then the ascendancy of David, no? The contrast between human and divine viewpoint, no? The prosperity test, kanino? Katayanan po ni. Demand for crisis, the attack of human viewpoint, the attack of worldliness, the mental attitude of a super grace hero. Then natay appendix ABC, no? So summary of the divine, of the doctrine of mental attitude, doctrine of the heart, and then doctrine of the conscience. So morning atong i-tackle, probably sulod sa duha kini siya ka Sabado. And then probably sa sunod Sabado mahuman nato kini siya sa Sabado sa gabi siguro. And then break na ta. Okay, so atong pagkasugdan kini. Tapos pwede na may maximize ang presentation. Kadala. Gamay siya. So, dito ta magsugod, no? You are what you think. So, magiging na itong kinabuhi, no? Kung saan nasa itong nauna, mao ka na, kita. So, mag-unag yun, kung saan nasa ito ang thinking. Mao ka na, nga importante gid kayo nga ang atong kalag, puno sa mga huna-huna sa Diyos. Puno sa mga pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos, mao man ang huna-huna ni Kristo. So kung puno ta sa pulong sa Diyos, ang atong mga huna-huna, mga espirituhanon, mga Diyos nun. So you are what you think. Kung ang imo ang kalag, kulang sa pulong sa Diyos, mo na ang imong mga huna-huna, kalibutanon po. O dili na to ika-limod ka na siya, kay samtang napakita sa kalibutan, yes, kung dili pa gyud kita puno sa pulong sa Dios, makuha gyud ta madani pa ta sa mga kalibutanong butang. So you are what you think. God, who created the human mind, reads our minds like an open book. Grabe, no? Even though God's omniscience has known everything we will ever think from eternity past. Morning sa Hebrews 4:13. Wala gyoy matago sa mata sa Diyos. Ang tanan, dayag, naked sa iyang mga mata, no? Bisan man ang mga huna-huna na to. So He allows us freedom of thought. Yes, nagyapon tayo kagawasan sa paghuna-huna, no? Apan usahay ang atong mga huna-huna, mga kalibutanon lagi, no? So He allows us freedom of thought and freedom of choice. So natay kagawasan sa paghuna-huna sa bisan unsang butang, naputay kagawasan sa paghuna-huna sa pagpili. However, God holds us responsible for what we think or choose. So our thinking is all important. Ang ginatanaw gyud pagpermanente sa Dios ang atong ginahuna-huna. Dili tong what we do, no? Kaya ang atong gibuhat resulta lamang kung saan nasa atong huna-huna. Sumo ka nang gingon diya sa Proverbs 23:7. For as he thinketh in his heart, so is he. Amo nang you are what you think, no? For as he thinketh in his heart, so is he. You may be judged by your overt behavior,
but you are what you think. You are not what you do. Hinduman na to na, no? You are not what you do. Dili na, ang kanang imong gibuhat, dili na mo tinuod, no? Ang naguna niini, mo gid ang nasa imong una-una. Your mental attitude determines, motivates, and influences your behavior and actions. So muna, maguna gid ang atong mental attitude. Mabitaw na nga sa atong application sa Word of God, nagabase og unsa kadaghan ang Word of God sa atong kalag. Kay ug unsa kadaghan ang Word of God sa atong kalag, mao to siya ang naga-influence nato sa pagbuhat sa kabutan. So muna mag-una ang mental attitude. The mental attitude determines and motivates and influences your behavior and actions. So munang right application sa Word of God, ang nahitabo ang pulong sa Dios nga imong nasabtan, na imong nagamit tungod kay mao may nag-influensya sa imuha, nag-motivate sa imuha, sa imuhang pagbuhat, o isa man sa imuhang mga behavior or attitude, isip sa kakristohanon. O mao ka nang mugawas diha sa imong aksyon, o kanang aksyon nga genuine, nga madawat sa tubangan sa Dios. Dili tong mga nagbuhat lang ta nga out of emotion, no? Kung dili nagbuhat ta out of our mental attitude dynamics. Okay. Mga guys, PDF file sa Grace. Mental attitude. Okay? Padayon ta. The Bible always relates the thought pattern to the right lobe of the mentality of the soul. Now, kanunay na ito ning ginatudlo ang right lobe ug ang left lobe, no? The right lobe is where Bible doctrine is applied. Just remember that, no? Kung nakita ninyo ning pang illustration kining sa extreme right, no? Extreme right on the ray, extreme left on the ray, no? Kung nakita ninyo ning sa atong illustration, morning right lobe, no? The right lobe is where Bible doctrine is applied. Dere mo right lobe. The right lobe is designated in the Greek by the word cardia. Mo nang gitawag cardia. As the man thinketh in his heart. So ang thinking din mo, ang imong day dili dayang organ nga heart ang isdutan kay ang nag-think manggod ang pataas manggod. So ang cardia din nato, ang intellectual nga heart din nato, nasa taas. So cardia translated heart in the English, no? And in the Hebrew, by the word live, nagtawag sa live sa Hebrew. Ito halang ka, murag tayo na ito ma-picture ang letter nila, no? Live. In contrast to the left or perceptive lobe, nose. Ang nose ang sa left ni siya, which is the mind, kini, morning. Left lobe is the nose. And then ang right lobe mo ang cardia. Ang left lobe morning academic knowledge or gnosis, ang right lobe morning epignosis or foreknowledge. So volition is the issue. Sa dihang nadunggan nimo ang usa ka doktrina, nasabtan nimo through the teaching ministry of God the Holy Spirit, unya sa dihang gituuhan nimo ang doktrina ni transfer diri sa imong right lobe of the mentality. O dili na siya mipuyo sa imong frame of reference, memory center, vocabulary storage, categorical doctrine, conscience, momentum, and wisdom. O mo nang adunay tinuod nga changes sa sulod sa imong kinabuhi. Why? Because of the Word of God, the power of the Word of God nga nagpuyo diri sa imong kalag. Mao ni siya ang nagmotivate sa imuha sa pagbuhat sa mga espiritualong butang. Muna ng spiritual ka. Kaya kung carnal ka,
wala nagamit kini siya kini mga word of God diri, wala ni way pulos. O atong nakita kung napoy sala, wag gyapon ni siya pulos. Pero kung spiritual ka, limpyo ka sa tubangan sa Dios, magamit gyud ang mga pulong sa Dios nga naa dinhi sa imong kinabuhi. Kanunay nimo nga mahinumduman sa matag circumstances kinabuhi. Ug unsa may dapat i-apply nimo, momentum testing, apply nimo ang halimbawa, people testing, apply nimo ang impersonal love for all mankind, or personal love for God the Father, grace orientation, magamit nimo dire, no? So, diri sa vocabulary storage, daghang vocabulary diha sa imong right love of the mentality. Ug mao kana nga sa diha nga spiritual ka, manggawa sa mga vocabulary. Halimbawa, rapture. Kahit naggawa sa imong una-una nga, basig mag-rapture karon, no? Di ko magpakasala, di ko magkinabuhi nga karnal. So, mukalit na gawas ang termino diya sa mga vocabulary, basin mag-rapture, basin ang Christ coming, wala kita mahibalo na ang millennium kinahanglan nga at least na yugoy ranggo no, millennium nga yang eternal state, no, dire nanas vocabulary, no. And then categorical doctrine, motong mga categories of doctrine sa mapananitan sa three sanctifications: experiential sanctifications, positional sanctifications, ug ultimate. Kumika nga, dapat in time, dapat experientially sanctified yun ko. Nada sa dire, categorical doctrine. And then kining conscience, atong nakita, ang trabaho sa conscience, atong nakita dire nga, ang usa ka magtotoo, nga puno sa pulong sa Dios, kung mubuhat gani siya o dili uyon sa kabubuton sa Dios, mulihok ni, nasa guilt. Pero kung kinabuhi siya nga matarong, limpyo kay ni, clear kay ang conscience. Sumunin trabaho sa conscience. Nagpahibalo sa imuha nga nagkamali ka, nagpahibalo sa imuha nga dili maayo ang inyong buhat. Sumuning diling kapita sa conscience ang gitawag na to norm and standard. Morning na himong norm and standard sa imuha based sa word of God nga imong sabtan. Ug busa makaingon jud ka nga adunay gid tinuod ni kausaban ng usa ka tawo nga napuno sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios man mo'y nahimong norm and standard diri sa conscience. And then there is a momentum. Yes, na nakay momentum sa application sa imong pulong sa Dios. Then wisdom. Manang gitawag na to nga ang usa ka tawo nga manggialamon mao katong adunay daghang pulong sa Dios, Dios iyang anak. So kining frame of reference, automatic nimo ni nagsulod diya sa imong kardiya, nakay frame of reference, memory center, kalit lang nagka-recall nimo, kanang gitawag nito ang imong nasabtan sa reception, sa retention, o recall, pilit na sa memory center, no? So, dinhi sa imong right love of the mentality, diri nagpuyo ang mga doktrina ng imong gituhan. O muna yung nagkapakusap sa imuha. Muna nga imong motivation, kuwan yun, genuine na imong motivation sa pagpangalagad sa Diyos. O makahibalo ka mismo sa imong pagpangalagad nga imong gibuhat ang insaktong butang sa insaktong pamagi. You are doing the right thing in a right way. So, nagabis ka diri. And then, nagapangalagad ka nga dili under the energy of the flesh. Nagapangalagad ka under the energy of the spirit. Kaya nga naman, naman kay vocabulary nga human God o divine God. Kung nahibalo ka nga, di ko dapat mangalagad sa Diyos nga human good. Dapat divine good yun. So, naman diri sa imong vocabulary. Kung nahibalo ka nga, imong pagpangalagad, madawat sa tubangan sa Diyos, o ay imong pagpangalagad, dili madawat sa tubangan sa Diyos. So,
Masabtan mo na. Tungod kay na kay mga vocabulary dali no. So, dili na kaingon, nose translated mind, which is the staging area for knowledge. Amo ni staging area for knowledge, no? Pagitawag nato kini siya og doctrinal knowledge in the left lobe. So, doctrinal knowledge in the left lobe is called gnosis. Gnosis ang tawag niya na, or mind. Academic information. Academic knowledge in the Greek. In the right lobe, it is called epignosis, which is full knowledge. So, academic knowledge sa left lobe, full knowledge sa right lobe. Naong sa kalainan nila, ang academic knowledge, dili siya magamit for application. Ang full knowledge, mo ni magamit mo sa application. Ano na siya? Subot sa bot, dili sa left lobe, dili siya magamit. Nga naman, wala pa man mo gituuhan. Kinahanglan imong tuuhan para mupuyo siya diri sa right lobe. Kung diri siya mupuyo sa imong frame of reference, memory center, vocabulary, categorical doctrine, conscience, momentum, and wisdom. So, dapat diri siya mupuyo. So, diri, isang pag mag-apply ka diri, walay kahimuan no? Walay pulos. No? Diri yun, ang application diri sa right lobe. Kanang ikaw gi-dominar na, ikaw gi-influence na, based sa pulong sa Diyos, nga nagpuyo diya sa inyong kalag. Now, when epignosis enters your right lobe, epignosis means full knowledge. When full knowledge enter your right lobe, meaning, nasabtan mo ang doktrina, o imong gituuhan, usa mi-transfer diri sa right lobe. So, when epignosis enters your right lobe, diri no, nahimo na siyang right lobe, the application of doctrine can begin. Muna, makasugod na. Kaya naman, nagpasok naman siya sa imong right lobe. Full knowledge naman siya. So, doctrine first enters your frame of reference and memory center. So, dirigid siya magpasok sa imong frame of reference. Dali nimo mahinumduman na. Then, memory center nimo para na-recall. Retention of recall. The initial staging areas for retaining and storing information. So, kining frame of reference o memory center, mao kining initial staging areas for retaining and storing information. From there, it flows into the vocabulary storage compartment for developing the ability to think divine viewpoints. Mo gini ang purpose nini. Sa dihang ang pulong sa Dios nagapuyo na diha sa imong right lobe of the mentality, which is gitawag natong karliya. From there, it flows into the vocabulary storage and then compartment for developing the ability to think divine viewpoints. Muna nang maguna-una nakakanunay og mga divine viewpoint. Naon sa man ang divine viewpoint? Mga espirituanong butang. Mga butang may kalambigitan ang Diyos. Mga butang langit nun. Wala, divine viewpoint lang yung ginauna-una. So next doctrine flows into the categorical storage of compartment where concepts are organized and accumulated. From this doctrine, norms and standards are created in your conscience. And then just remember, no? Sa seven compartments sa soul streams of consciousness, no? Atong nakita, from this doctrine, norms and standards are created in your conscience. Kining imong norm and standards, naga-base ni siya ug unsay imong mga gituohan o nasabtan sa kinabuhi.
kung ang imong gituuhan o nasabtan sa kinabuhi mo ang pulong sa Dios. Now, mo kini siya karon ang may mong norm and standard sa imong conscience. I just hope nga klaro na sa tuwa o basi nga may mga pangutana diya. So now you can grow and develop momentum in your spiritual life and manifest wisdom, the application of divine viewpoint experience. So ana siya ka-importante kining gitawag natong conscience, no? Ang conscience usa siya ka importante nga butang para sa usa ka magtotoo nga di niyang masabtan ang iyang kinabuhi o kinsa nga norm and standard ang iyang isunod. Kasi nabiya kay old norm and standard. Sa dili pa ta Kristohanon, kalibutan man ang tanan natong norm and standard sa atong kalag. Naginahinay lang nagkawala sa dihang naginahinay pud og sulod ang mga doktrina. So samtang nagsige sulod ang mga doktrina sa atong kalag, ang old norm and standard na ginahinay pong ka-hilis. Sa una, ang sobrang itong pangandoy sa kalibutan, magyud ang nasa itong kalag. Karon na ginahinay na o pagamay ang atong pangandoy nga kalibutanon. Nipulihan na po siya o pangandoy nga espirituhanon, pangandoy nga langitnon. So, samtang ang mga doktrina nagparid sila, samtang ang mga doktrina para sa mga positive believers, basta positive believers, ang doktrina na naginahinay na siya sulod, no? Murag nagparid na sila. Naginahinay sila sulod, padulong diha sa atong kalag. Ug samtang nagsigi sila sulod sa atong kalag, ang human viewpoint nagsigi kagamay, sige kahilis. So, inguna na ang proseso dito sa sulod sa atong kalag. Primero, puno to siya o norm and standard kakalibutan ang atong kalag. Wala pa kita mahimong Kristohanon. Sa diyang nahimong ng Kristohanon, na ginahinay siya o kahilis ang norm and standard. Until such time nga, sige na tayo sulod o doktrina. Ang katong norm and standard nga nasa ato ang conscience, old nga normal standard, na hinahinay itong katabunan. Hinahinay siya katawala. Muna ang hita mo sa tuwa karon, nga kung nato yung mga activities nga pagtuon sa pulong sa Diyos, unahon gid nato. Kaya nga naman, ang normal standard nato, muna ang mga espirituhanong butang. Sa una, magiged, asmag man tas kalibutan. May tagsimba, asam na simba, matong nag-beats, na may birthday party na lingaw-lingaw. So ano no? Ano to sa una? Pero karon nausab na nasa tong thinking. So muna kagamitan din no? So this is study and analysis several passages of the scripture which states that your approach to life and the effectiveness of your doctrinal application are dependent upon what you think. So even physical attractiveness and health can be affected by your thoughts. Ano siya, no? Nagdepende rin na sa itong una-una. Now, kini the correlation between the mind and the body. So, kini, importante ning masabta na ito no? Dapat ito yung sharing time ganina, no? Ng ano ang cancer musulod, no? So, the correlation between the mind and the body. Kasi kagamitan nila yung mind and body, no? Kasi ang mind is immaterial ng God, hindi makita. Ang body, makita o mahikap. So there is a great deal of truth in the common expression, I am worried, sick. No, para na, kabalaga ka, sakit ka. So medical science is becoming increasingly aware of the connection between physical health and the thought pattern. So many illnesses are a direct result of psychosis. Kining mga gitawag na to mga balatian, kasagaran yung balatian, direct result of
psychosis of the mind. So may psychosis of the mind. Kining ang atong pangunahuna bitaw dili karong ang atong pangunahuna na kanunay sa mga stressful nga mga halimbawa mga kabalaka, kabuol, kanang sa panahon ba nila, kasina. So, mo ni siya ang resulta sa atong mga balatian. In order that we might understand the correlation between what we think and how we feel, we must examine the subject of psychosomatics. Morning na psychosomatics. No? The word itself is made up of two Greek words. Compound siya, no? Yung psychosomatic. Ikuha sa sochi, the meaning soul, with emphasis on mentality, and soma. Morning psycho, yeah, somatic. So, sochi, yeah, soma. So, ang sochi, meaning soul, with emphasis on mentality, and soma, meaning body. So, morning atwa, no? Natay gitawag soul, natay body. Psychosomatic na, no? Now, the concept of psychosomatics is very simple. Any mental attitude of fear, no? Kadlok, worry, or anxiety. Any continuous mental tensions. Kining ang atong panghuna-huna bitaw kanunay nga nagakahandlok, nagpanik, nagkaguol, nagkabalaka, nagkasuko, no? Mga mental tensions will eventually overflow and affect the body. Importante na, no? Masabta na to, no? Kini atong continuous mental tension will eventually overflow and affect the body. So, dako de kay ni siya mahimo nga kadaot sa atong lawas. Fear, worry, anxiety, jealousy, hatred, anger, ini mga putanga, no? So this can result in unusual behavior. Panguna din, ini resulta kining ang imong behavior wa makadimao. For example, it was discovered during the Korean War that many American soldiers died in prison camps from what we call give up itis, no? So nasa say din kasaysayan sa Korean War, no? With the perpetuation of this mental attitude over a period of time. Now, someday nitabo nila ito sa Korea, kung mga sundalo sa Korea. Okay, pero yung ginisya, no? With the perpetuation of this mental attitude over the period of time, an individual would simply fold up, lie down on the ground and say, "Leave me alone." Nayuban nito, hopeless na kayo sila. Biyain na lang ko. Taga na mo, no? Biyain na lang ko, kaya mamatay na yun ko. If he were left alone for 2 or 3 days, he would die. Yes. Kung biyaan tong mga sundalo, tulog sa duha, tulog adlaw, mamatay din sila. Our physicians in the prison camps reported a substantial number of these cases and diagnosed their cause of death to be a mental attitude of hopelessness and despair. Alam mo tayo paglaom? So kung wala yung paglaom mo sa katao, padulong na sa kamatayon. Either mo utong na lang na siya or ang iyang mental ang iyang mentality dili na function orderly. So it is also common for people to suffer from such ailment as eczema, skin rashes, o timugan nila ng mga skin rashes, no? Warts, allergies, asthma, hypertension, goiter, ulcers, and many other disorders simply from the overflow of the pressures from the mind to the body. Mao din na siya.
sobrang pressure sa atong mind sa lawas, murag gipuga ang atong lawas ba? Ang atong mind, sobra kayo ang operation overthink kayo ba, no? Ang atong mind, sobra kayo ang ihang panguna-una, nga dili na kaya sa lawas. Operation overthink. Ang gamitan mo sa lawas. Collapse yun ang lawas. Sa nang ka, maghuna-huna ka mo ito kag bulan, yung imong lawas, hindi makaabot o bulan. So, bisag kung saan pangusog sa imong lawas, wag yun na mo, no? So, una na, o kung saan nasa imong mentality, no? Interestingly enough, a change of mental attitude, a stabilizing of the mentality, results in the removal of the symptoms. I am not trying to explain the cause of the sudden appearance of some rash and its equally sudden disappearance as being psychosomatic in your case. I am saying that at last medical science has discovered what has been recorded in the scripture, that physiological problems can be related to our thoughts processes. So tanang mga physiological problems, no? Kini atong problema des lawas, no? Can be related to our thoughts processes. Aduna siya kalabutan no, kung saan nasa itong mga panguna-una. Mao ka na nga, importante kay nga makurik na itong atong panguna-una. Right thinking. O ang right thinking, mo lang itong nagkinabuhi kita in fellowship with God. Nagkinabuhi kita o yun sa kabubuton sa Diyos in fellowship with God, nata sa iyang kabubuton in His will, nata sa feeling with the Holy Spirit, no? Limpyo ta sa tubangan sa Diyos. Kaya kung limpyo ta sa tubangan sa Diyos, huwag mo ta naguna-una bumiyadag mga dautan. Huwag mo ta naguna-una niya nagkahadlok. Basta naguna-una niya o kasina. So, nindot ang atong panguna-una. Mo din ang uban, tingala ko ng ubang mga Bible teachers nga tagas kay ng edad. No? So, sa kataasan ng edad, resulta day ka na siya sa mga doktrina nga nasilang kalag, na din, wala sila kinabuhi sa kahadlok, sa kabadaka, pagdumot, kasuko, kasina. So, wala sila na namang butangan na. Panic, no? Ang ginore ng Boros Tanan. And Jesus Christ control history. So this brings us to an issue we must all face as believers in the Lord, Jesus Christ. When our right lobes think divine viewpoint through Bible doctrine, the result is inner peace. Balik ko na ko, no? Kaya importante din siya. When our right lobes think divine viewpoint through Bible doctrine, the result is inner peace. A relaxed mental attitude, stability, and inner happiness. So mo ni siya ay resulta sa mga doktrina nga nasa atong kalag. Ug sa diha nga atong right lobes think divine viewpoint. Maguna-una tag mga divine viewpoint. But, kung siyang sa contrast, no? But, when our right lobes operate on human viewpoint, kung maguna-una po tawag nga human viewpoint, or when mental attitude sins such as pride, jealousy, bitterness, vindictiveness, implacability, guilt complex, and hatred dominate the mentality of our souls, the result is inevitably self-induced misery. Matiyan lang ito, no? Nga kung natin yan ang mga salaano, mag-suffer dahin ka. Automatic yun. Suffer yun. Nadahin kay self-induced misery. Ang resulta pa ginyanag, mag-cause of ulcer, no? Kanang sobrang kasupo na to, no? Kaya ang ato diyang tiyan niya na, mo-produce diya yung kanang, sa tawag na, kanang, sa termino nila na yun,
creatinine ba na, no? So, pag mo produce na siya niya na muna na grabe ang revolusyon sa sulod sa atong tiyan. Kung munang ang uban din na sa sobrang stress, naiuban din na nga ang atong mga tiyan na bangag, ulcer, no? Magtupo-dugo ng malibang. Sorry sa mga ngaon, no? Kaya nga naman, self-induced misery di siya. So, bantayan na to siya, no? O kung sa ka-importante kini siya sa atong panglawas. Ang masabta na to ang pulong sa Diyos, tako kay kaimuan sa atong panglawas. Dili lang sa tuang kalag. No? So, mental attitude sins plus the absence of Bible doctrine. Nagunahon na kang sala. Plus, wala pagi Bible doctrine. Lead to human viewpoint. Dinhi kita. Bagsak kita dito sa human viewpoint and can only produce disorientation to grace and agony of the soul. So we are hurting our life. Kita ang naghatag ng balatian sa atong kinabuhi. We are hurting our life. Muna gitawag di agony of soul. Now, this is again on the two viewpoints of life. The two viewpoints of life. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto God, unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Isaiah 55, 7-9. Kaya ni kinintik ni Isaiah 55, 7-9. No? Hinumduman ginato nga ang pamagi sa Diyos, dili pareha sa akong pamagi. No? Ang huna-huna sa Diyos, dili pareha sa huna-huna sa tao. Kung gusto na to divine viewpoint, muabay kita sa huna-huna sa Diyos. Muabay kita sa iyang mga pamagi. Kung musikwahi ta niya na, human viewpoint kita. So while there are many different mental attitudes, there are only two basic viewpoints. Duha lang gid ang viewpoints. Una, the divine viewpoint and the human viewpoint. Duha lang ka viewpoint ng kinabuhi. Either divine viewpoint, kung ang imong panguna-una, tanan, Diyos nun, ang tanan panguna-una nimo, langit nun, ang tanan panguna-una nimo, espirituhan nun, nagpasabot, dili kay human viewpoint. Pero kung ang huna-una nimo tanan, kalibutan, kwarta, palayang gwapo, sakyanan nga gwapo, sikat, mahimo kang pinakawil nun sa dili na sa Pilipinas, kundi sa tibok kalibutan, kana siya human viewpoint kina siya. Sobra imuhang obsession sa mga butang kalibutanon, human viewpoint kay kabirin. Di kaagsa. So not only are these viewpoints antithetical, but God's viewpoint is infinitely superior to that of man. Naman na to, ang divine viewpoint is superior than human viewpoint. The unbeliever is capable only of human viewpoint. Ayun na lang naghuna-una ang unbeliever kay automatic na ginasla diya. Hindi ka mag-explain ka na of divine viewpoint. Pero alam ka na to ng mga magtotoo, either ma-fall kita sa human viewpoint or usahay sa divine viewpoint. Pero ang mga unbeliever, wala na gid sila choice. Human viewpoint kina sila. So being alienated from the life of God. Wala sa Ephesians 4:18. And the enemy of God in his thinking. Wala Colossians 1:21. However, the believer constantly struggles between the divine and human viewpoint. Isip mga magtotoo ta, nata diri ni nagitan nining duha. At least natay choice.
Dili para sa unbeliever nga wala gid sila choice, no? Lagi sila sa human viewpoint. Pero kita usahay malingla kita, no? Malabay kita usahay diri sa human viewpoint. No? Usahay mag-compromise kita. Kaya nga mag-compromise man ta. Mo lagi na mahagsak ta usahay diri sa human viewpoint. While the believer is not of the world, he is in the world, John 15:19. So italics added, no? And the norms and standard, as well as the philosophies of Cosmos Diabolicus. Cosmos Diabolicus, ang sabot ngayon is Satan's or devil's word, no? Cosmos Diabolicus bombarded him from all sides. Colossians 2:8, 20-22. The word expects the believer to be like the race of humanity, conforming to satanic systems. Moni basta kalibutan ng ganita, human viewpoint ta, dirita, nag-conform ta sa satanic systems. Human viewpoint is conforming to satanic systems muna siya. But God desires for him to be transformed to his way of thinking. Dapat ma-transform din ang atuang thinking. Ngadto sa mga pamagi nga iya sa Dios. Mo lang sa Romans 12:1-3 ang yang giskutan nina. But be transformed by the renewing of your mind. Muna, but be transformed by the renewing of your mind. Kumaning his way of thinking. Therefore, it is of paramount importance that we as believers learn the divine norms and standards which should govern our thought pattern. Importante gina, no? So your decisions depend on what you think. Ayaw ko una-una nga ang imong decision walay thinking gina, no? Kung nag-think ka human viewpoint, amo nang nag-decision ka kalibutanon. Pero kung nag-think ka o divine viewpoint, amo nang mga espirituano na imong mga thinking. So your decisions depend on what you think. If human viewpoint is predominant in your right lobe, it will neutralize your Christian life. Human viewpoint ka, wala. Neutralize ka din mong Christian life. You cannot live God's way because you do not think God's way. Imposible sa imo nga magkinabuhi ka nga Diyos nun. Hindi, nang imong pangunahon na wala nakasunod sa kabubuton sa Diyos. You do not think God's way. Di ka makauna-una sa mga pamahagi sa Diyos. Instead, you try to be spiritual by means of tabos. Pwede po, mo? Naningkamot ka nga nahimo kang espirituhanon, pero pinagiligi sa tabos, human good, ecstatics, or asceticism. No? Muna na yung kaimtang. Dahil manggutong genuine spirituality kay trabaho sa balang espiritu sa sulod sa atong kinabuhi, nga din nagkinabuhi kita nga in fellowship with God through the power or the filling ministry of God the Holy Spirit. Dili tong ang energy of the flesh na to ang nagapalingkamot nga mabutan ka, may mutang nagpugong sa mga kalibutanong butang, dili nana, no? Kundi ang spirituality, sadhang limpyo ka sa tubangan sa Diyos, in fellowship ka with God, ang imong mga thinking, ang imong mga una-una is divine viewpoint. Okay, divine viewpoint man, ang imong mga lakaw sa kinabuhi, nagasunod ikaw based sa divine viewpoint. Based sa imong thinking. Kaya sa man imong thinking, divine viewpoint man. Kaya nga naman, ang pulong sa Diyos nga nasa imong kalag, may nagdominar. So, operating on human viewpoint, you think you must work for what you get. While it is generally true in life that the harder you work, the more you receive.
Yes, tinoda no? Generally true in life that the harder you work, the more you receive. This axiom cannot be transferred into the spiritual life. Now, just remember ha, na kini siya, dili ni siya ma-apply sa spiritual life. Tungod kasi spiritual life lahi. God designed your spiritual life to be a life of grace. Ang kabubuton sa Diyos, katong kinabuhi, nga mag-espirituhanon lang ba? O sa atong pagkinabuhi sa grasya. Naunsa man ang pagkinabuhi sa grasya? Ang pagkinabuhi sa grasya, nagpasabot nga, na kinabuhi ka diha sa kabubuton sa Diyos. Nag-grow ka sa kabubuton sa Diyos. Nag-grow ka sa grace. Kung nag-grow ka sa grace, nagpasabot nga, wa ka nagpakasala, wa ka nagkasuko, wa ka nagdumot, wa kay kasina, wa kay kabalaka, wa kay kaguol, mo ka ng life of grace. Life of grace is a life of spiritual maturity. Mabitaw lang sa 2 Peter 3:18, nag-ingon na, grow in grace. Grace means maturity. Mabitaw lang natay subject nga, super grace. Super grace means spiritual maturity. So muning God designed your spiritual life to be a life of grace. Muning kabubuton yun sa Diyos at ang kinabuhi. Magkinabuhi kita si grasya. Kabalutan mo dawat sa circumstances, kabalutan magiging flexible sa kalibukan o kusay mapanghitabo, dili ta nagakabalaka o sa may nagapanghitabo sa kalibutan, wala kay complain, o kirata sa kung sa nitabo sa kalibutan, because we know, we grow in grace. Muning kabubutan sa Diyos. Spiritual life to be a life of grace. A life of happiness, a life of inner peace, a life of stability. Muning kabubuton sa Diyos nga mitabo sa atong kinabuhi. Muning grace. So munang si Peter nagaingon yun, grow in grace. So by grace, you simply appropriate all that God provides. Yes, pinagi sa grasya, atong makita, you simply appropriate all that God provides. When you grow in grace, ayan na yung kabalaka sa mga provision sa Ginoo. Package na siya. Kaya na ipaluan na tanan, no? Okay, padayon ba? So, diri na ta karon sa the source of human viewpoint. So, many factors influence our thinking. Kanino mga human viewpoint, no? Daghan kay mga factors nga di naga-influence sa atong panghuna-una. Environment or background, kanino? Ang atong environment o katong background, no? Kung nata sa environment nga utang nato dili nindot kayo, sometimes ang atong human viewpoint, ang atong viewpoint mahimong human, no? Daghang mga badlungon, ya kita kabalong dala sa gitawag nato ang mga lain-lain nga mga personalities, mahimong tang human viewpoint usahay, no? So training in the home through both observation and teaching. Education culture, the history, tradition, attainments, and way of life to which we adhere. Then the religion or any system of faith and worship. Mahimo gyapon ni siya nga source sa gitawag nato human viewpoint. Depende sa religion. Mga religion gani nga nagatudlo og para sa tuwa mo dili nagabasa sa pulong sa Dios. So mahimong tang human viewpoint din na, no? Ba nagatuo nga magbinutan gyud pero maluwas, which is half truth, no? Tama man nga magbinutan
So dili ang pagbinutan ang makaluwas, no? Ang ilang gitudlong nga pagbinutan para sa kaluwasan, wala mo igo, no? However, human viewpoint did not originate in the human mind. Balik ko na to nino. However, human viewpoint did not originate in the human mind. It began with Satan's in eternity past when he revolted against God. So, just remember, no, na ang human viewpoint, wala yun nag-originate sa human mind. Wala pa tao, nanay, gitawag na to, pag-rebuilding ni Satanas sa eternity past. So it began with Satan in eternity past when he revolted against God. Sa Isaiah 14:13-14. However, itong nakita, sa diyang si Adan o si Iba, gibuhat sa Diyos, huwag pa sila isala, wala pa sila human viewpoint. Nag-start po ng ilang human viewpoint sa diyang nakasala sila. So since Satan cannot indwell believers, he attacks them through their minds. So since Satan cannot indwell believers, he attacks them through their minds. He uses his demons as well as unbelievers to expedite his schemes. If he can infiltrate the minds of believers with human viewpoint, he can neutralize them and they become casualties in the angelic conflict. No? Inani, no? So if he can infiltrate the minds of believers, ano, kung ang huna-huna o gitawag na to minds sa mga believers, masundan ni Satanas, ma-influence, neutralize kita, kendita. Mahimutang human viewpoint. Kalibutanon ng atong thinking. And they become casualties in the angelic conflict. Kendita, casualties ta. Human viewpoint was launched into the human race when Eve was deceived by the subtle suggestions that she could be as smart as God if she would eat from the tree of the knowledge of good and evil. Dili mo gud nagsugod ang gitawag na to human viewpoint sa diyang nakasala na sila ni Adan o si Iba. Kaya sa diyang wala pa sila nakasala, man sila, divine viewpoint mo sila tanan. So cunning and convincing is the devil's viewpoint of life. That entire nations are deceived by his philosophies. Sa Revelation 12:9, bisa man sa Revelation 13:14. For example, when the unbeliever or carnal believer tries to solve the world problems from human viewpoint, he looks to such international organizations as the United Nations and the World Council of Churches. So, inani, no? So the panaceas of internationalism and universal brotherhood sound so beautiful and broad-minded that he falls for them, no? Sa inani man ako pang huna-huna, no? Kining globalism, kining universalism, internationalism, mo huna-huna sa mga tao nga kung siguro inani, no, sulbad ang tanan. Kung namay makasasala, wala naman siya taguan kay wala naman ta international naman ta. Pareha na makasasala sa Pilipinas, di makatago og China kay usa naman atong kalibutan. Sa panginahanglanon sa Pilipinas, di na ka makaingon nga dili ihatag sa Amerika kay usa naman ta. Sa naman ta ka gobyerno. Usay nga na mga panghuna-huna sa tao no nga magiusa ka ta, no? Usa nga atong gobyerno, usa atong sundalo, usa atong currency, usa atong religion. So ang huna-huna sa tao nga malinaw na siguro niya ng panahon na. So apan wala kita may balong na kana siya nga pamaagi, mao kana siya ang pamaagi sa atong kaaway.
the panaceas of internationalism and universal brotherhood sound so beautiful and broad-minded that he falls for them. What has happened? Satanic viewpoint has become human viewpoint and now pervades human thinking. Ang Diyos, gipurma gid niya nga adunay mga nasod. Mabitaw lang sa laws of divine establishment na to, sa mga una din ha, no? Like freedom, then marriage, then family, nations. Bagid na siya. O kutob lang sa nations ang ato ang the laws of divine establishment. Every nation, adunay gitawag na to mga balaod. Pero ang hitabo sa tuang panahon karon tungod sa gitawag na to socialism nga mga gitawag na to pamaagi, murag gusto sa mga tao sa kalibutan nga usahon na ang kalibutan. So satanic viewpoint has become human viewpoint and now pervades human thinking. Socialism is satanic, no? Kasi mga tanong mo niya na, anong satanic na pastor? Tungod kay, mo ka na ang attempt ni Satanas nga gusto niya nga i-distort ang kamatuoran sa Diyos. Nga muingon siya nga, may ni socialism mo kay provided mo sa tanang panginahanglanon ninyo. Nga, kwanta, equal ta. Ug unsa imo, napo sa kuha. So, nindot ang atong kinabuhi kung nata diri sa socialism. Now, ang wala masabti din nga ang Diyos, ang ihagyong pamagi is itawag na to individualism. Ikaw responsible ka sa imong kaugalingon. Dili ka dapat magsalig sa gitawag na to gobyerno o sa internationalism, socialism, nga diin dili na lang ta magtrabaho kay nabitay gobyerno nga mag-provide sa tuwa. So dili nga na. So the human viewpoint of the brotherhood of man leads to the idea of a one world state. So, morning human viewpoint. Mabito itong paggawa sa niya ng socialism, pinagi kay Karl Marx mo na siya, no? Sa Germany. And then ang sunod niya na, si Engels man niya tatong yahang badi-badi niya na. Then, kuha nila ang Germany. Then, pasok sila sa Russia. Kuha nila si Stalin, si Katalin, si Lenin. And then, niabot na karon sa atong panahon, Putin na, si Putin. Ano yung kuha nila si Mao Zedong sa China, and then napil pa yun ang North Korea o ang uban pang mga Asian countries. No? Ang ilang panghuna-huna niya nga maayo yun. Nagsalig sila sa ilahang mga maayong panghuna-huna. Walay Diyos. Walay Diyos ay ni. Ang ilahang kung na-providean kasi mong panginahanglanon, mauna na. Ay mong kinabuhi. So, grabe ang linglas sa atong kaway. No? Yung anita, mag-komunista ta kay ma-providean tas tanan natong panginahanglanon. Equal ta. But in reality, there is no equality. Even sa mga communist country, wala equality. Wala. Even sa policy of God, there is no equality. Sa atong panahon karon wala equality. Kung ikaw wala ka nagtrabaho, di mahimo jud ka nga inferior sa mga nagtrabaho. Ang mga nagtrabaho makakaon sila gin sakto. Ikaw dili ka makakaon gin sakto kay wa man ka nagtrabaho. Mo gina ang pamagi. Ang Diyos nag-provide ng opportunities nga ma-provide ang imong panginahanglanon.
Dili kay moingon lang ta nga mas gwapo ni, mas gwapo ang socialism, no? So yet God divided the world into nations. Mo gini. God divided the world into nations. So Genesis 10:30 to 31. For the preservation of the human race. And so that there may be freedom to evangelize. Mo gini. Natay mga kagawasan nga mag-evangelize ta sa mga nasod. May mga nasod. Dili pwede nga may tabo lang ng one world government dito sa 7 years tribulation. And then sa theocracy, sa si Jesus Christ mag-reign nga nangatay. No? So every attempt to unify all nations throughout history has failed from the Tower of Babel. Mabito itong sa Tower of Babel, ibalo na tayo ng istoryano sa Genesis 11:1-9. Gusto nilang kabuto ng Diyos. Naghulagwa ito siya sa human effort. Gusto nilang kabuto ng Diyos sa ilang kaugalingong pamagi. Buhatag atong mga gobyerno, atong pamagi, sama panitan sa socialism, communism, gwapo kayo ni siya. Yes, kung paminahon sa mga tao, maayo kayo paminahon. Pero, pamagi sa itong kaway. Unang, gingon sa Isaiah 55:7-9, my ways are not your ways. Siguro, ang sa una-unas tao, gwapo ni nga pamagi, but God says, my ways are not your ways. My thoughts are not your thoughts. To the present day, United Nations has the later been successful in maintaining world peace. Now, check the record. There have been numerous wars since the United Nations was formed. Maning panguna-una sa United Nations. Ang purpose sa United Nations nga parang wanay gubat, nanay kalinaw. So has the later been successful in maintaining world peace? Maning pangutana? Nabay world peace? I-check daw ninyo ang record. Try to check the record. Ang tubag, there have been numerous wars since the United Nations was formed. Napurma na ang United Nations, tanang mga nasod sa tibok kalibutan, nahimo ng apil niini, pero sa gihapon, wa mahunong ang gubat. No matter how sincere man's attempt may be to make this a better world, he will fail. Kung sa mga pamagi sa tao, kabagsak yun. This is Satan's word. 2 Corinthians 4:4. A new created being, not even the evil genius of Satan, has the omniscience of the omnipotence to bring about a perfect world. Until Jesus Christ returns to reign over this world in the millennium, there will be no successful attempt at a one-world state. Wala, di gina. Kanang mga panguna-una nga adunay usa ka kalibutan, pangina. Ang successful lamang niya na kanang pagkanawag ni Jesus Christ, so mag-reign siya for 1,000 years. So the Satan-inspired view that man is basically good is another part of his strategy to trap the mind of man. Makunin, no? Kung ang pamagi sa mga socialism o communism nga maayo daw kayo nga magkahiusat ang tanan, equal ta. Now, napoy laing nga pamagi diri nga iputang gyapon ni Satanas katong socialism o communism kay Satan gyapon to. Now, there is Satan-inspired view that man is physically good is another part of his strategy to trap the mind of man. So, mo na po ni, lahi na pong strategy ni Satanas nga magbuhat kag maayo. O mabayan ni mga pagtulunan sa daghang mga religion karon. Magbuhat kag maayo para maluwas ka. So, how does this measure up to God's estimate of man?
Sa Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23, wala gid sa katao nga magmatarong sa iyong kagalingon. The heart, that means right lobe controlled by the sin nature, is deceitful above all things, and desperately wicked. Who can know it? Jeremiah 17:9. Wicked yun ang tao. God declares you to be a sinner. Your sin nature makes you deceitful and desperately wicked. Have you ever thought that if you were just good enough, you would eventually make it to heaven? Maning pangunauna sa tao, magbuhat lang kog maayo, langit na ko. Pangutana, ang mga pagkamaayo, makapasar ba sa standard sa Diyos? Ang tubag, dili. Sa kung saan mo kabutan sa tibok ng kalibutan, dili yung ka makapasar sa standard sa Diyos. Kaya ang standard sa Diyos, 100% righteous. Dapat wala kay sada. Pero kay sa pagkatao pa lang nato, dana tada ang sada, bagsak na ta. So walay makakabot. You are wrong. You have embraced human viewpoint straight from the mind of Satan. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. John 14:6. Ayaw na pagbuhat og maayo para maluwas ka. Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but through me. Pero si Satan, nagtudlo, malagod. Sila ka mga religion ang nagtudlo nini nga magbinutan ka para maluwas ka. O niya mga gitawag na to schemes ni Satan. Magbuhat og maayo ang tao, maluwas siya. Kung wala na sabti, nga dili diay ang buhat sa tao makaluwas, kundi muadto lang siya sa dalan sa kamaturan at sa kinabuhi nga mo si Kristo Jesus. We are saved by faith alone in Christ alone, not by being good. Kumunin ngayon sa Ephesians 2:9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. Ay yun tawag ang kunang kaluwasan. No? And that not of yourselves. Dili kita may nagkaluwas sa itong kagalingan. It is the gift of God. Gasa na sa Diyos. Not of works, dili sa itong mga buhat, lest any man should boast. Ephesians 2:8-9. Now, the source of divine viewpoint, the source of divine viewpoint. For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. The mind of Christ is the Word of God. If you have the Word of God in your soul, mo na nag-produce of divine viewpoint. The source of divine viewpoint is the Word of God. And the Word of God is the mind or the thinking of Christ. O mo na nga, kung daghang kag sulod, ng mga doktrina da sa imo ang kalag, you have the mind of Christ. Your thinking is divine. Your mind thinking more sa Kristo Jesus. The Bible is the only source of divine viewpoint. No, mo gini siya. The Bible is the only source of divine viewpoint. So nagag-Biblia, no? It is the very mind of Christ, the living word sa John 1:1. Pulong sa Diyos. Mao ka na nga, sa diya masudlan na to, masige na itong sundan o doktrina ang atong kalag, hinahinay o kahilis ang mga human viewpoint. Ang mga human viewpoint thinking, makambiyan o divine viewpoint thinking. So, express in written form, therefore, if you, as a believer, are to have the divine viewpoint of life, you must know Bible doctrine. So, parang makabaton ka o divine viewpoint sa kinabuhi, tuni ang Biblia. Tuni ang mga doktrina sa Biblia.
If you do not know God's thoughts on any given matter, how can you possibly think according to the divine viewpoint? So, kung dili nimo tunan lang pulong sa Dios, dili nimo tunan ang mga panguna-una sa Dios, kung saan man nimo pagkakaplag sa divine viewpoint, wala Dios. Divine viewpoint is only based on the Bible. The biblical command is to let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, sa Philippians 2:9. What mind? The thinking of Christ. Divine viewpoint. Christ set the pattern. We are to follow. How can we have the mind of Christ? Divine viewpoint resides in our souls only through daily study and absorption of God's word through the function of the grace apparatus for perception. So, mula na yung source of divine viewpoint, the word of God. Mo ka na nga, wala yung dapat pag-undang sa pagtuon sa itong mga doktrina. Initially, Bible doctrine communicated by a pastor teacher is made understandable to the human spirit by the Holy Spirit. Yun na nagad. Ang mga doktrina nga ginatudlo sa pastor teacher, himuon gini siya sa balaang espiritu nga masabtan. Ipasabot niya na to sa atong human spirit. Morning John 14:26. The Holy Spirit na himo na tong teacher. Siya ang magatudlo sa tanan ng mga kamatuoran. Bisa man sa John 16:13. This doctrinal information is automatically transferred from the human spirit to the left lobe of the soul by the Holy Spirit, where it becomes gnosis, the objective comprehension of doctrine or academic knowledge. For momentum in the spiritual life, positive volition must be exercised. Doctrine must be believed. Ano yung importante nyo? Ang doctrine, ngayon muna sabtan, must be believed. Academic knowledge must be converted into spiritual knowledge. So, dapat ang academic knowledge must be converted into spiritual knowledge. So, morning human IQ. Ang academic knowledge is our human IQ. Must be converted to spiritual knowledge or spiritual IQ. So how? When the believer exercises faith perception by believing doctrine, gnosis is converted by the Holy Spirit into epignosis, and doctrine is transferred from the left lobe into the right lobe of the soul. Mao ka na nga kalag, ang doktrina nagpuyo na sa atong kalag. Tingnan niyo ang atong illustration. Halimbawa, ang pastor teacher mo siya, no? Ang pastor teacher nagatudlo siya. Butang na to, ang subject niya yung gitudlo is the mental attitude dynamics. Gitudlo niya ang Operation Z. No? One teaching ministry of the Holy Spirit. And then, samtang nagatudlo ang pastor, and then, ang usa ka magtuto is spiritual. So, na-teaching ministry of the Holy Spirit, makasabot ang usa ka magtuto. Pagkasabot sa usa ka magtuto, gitawag na ito ka na pneumaticos or spiritual phenomena. And that means, adunay something na naitabo sa usa ka tao, usa ka magtuto, o kanang pneumaticos din na, o kanang before, wala niya nakatuni, o karon na siya nakatunan. So, na-changes nga nagapangitabo sa kinabuhi. And then automatic transferred by the Holy Spirit to the soul. Ano yun? Ang pamagi. Academic knowledge, left lobe, sa dihangyang gituhan, transfer by faith through the Holy Spirit. Pinagi siyang volition. Sa yung volition, faith. Perception triggers transfer. Pag tuwag niya, ang academic knowledge, i-transfer dire sa right lobe, o pag-transfer dire sa right lobe, na mo siyang full knowledge, epignosis. Muna ng dirisin ni Puyo sa frame of reference, memory center, vocabulary storage, categorical storage, conscience, momentum, and wisdom.
Well, ako na nang i-explain ka kanina, ang kining 7, no? Hindi na kita magkuha niya nagtaas na panahon. So, as doctrine is cycled into the right lobe, to the frame of reference, memory center, vocabulary storage, categorical storage, conscience, momentum, and wisdom compartments, divine viewpoint is available for application to experience. Okay? So, the victory of the divine viewpoint. Data. The victory of the divine viewpoint. The general view today seems to be that when people become Christians, they should stop using their minds. Manino? Yun eh? The general view today seems to be that when people become Christians, they should stop using their minds. And instead, operate on their emotions. Sa so, ka problema, no? Some even think they are supposed to work themselves up into an ecstatic ladder and speak in gibberish, commonly known as speaking in tongues. Such gross misunderstanding and misapplication of the scripture comes from lack of Bible doctrine and from pastors who do not teach the Word of God. Instead, they substitute programs and mental sublimation, such as the power of positive thinking, a system of self-hypnosis for the Christian way of life. Christianity is what you think, Bible doctrine. We often assume that someone who has physical strength and pushes his weight around is tough. However, the toughest people are not the bullies, but those who never give up mentally, even when facing defeat. To illustrate, in Boston, Belgium, Christmas 1944, the Germans demanded the surrender of the 101 Airborne Divisions, surrounded and facing annihilation. General Anthony McAuliffe replied, "Nuts." His answer typified the fighting spirit of the American soldier in World War II. Toughness is a mental attitude. It has nothing to do with the physical body. Many people give up, as the old expression says. When the first shot is fired, they quit because of their cowardly and defeatist mental attitude. The enemies of the United States know this is an attempt to intimidate by threats and terrorism in order to neutralize the mental attitude of the American people. How can this tactic be countered? A nucleus of believers with divine viewpoint can turn the tide. Your mental attitude always makes a difference. You may be physically exhausted. You may be completely defeated. As far as the odds are concerned, you may be deprived of your liberty, but no one can stop you from thinking those things which eventually will overcome the pressures and adversity of your situation. How true this is in the spiritual realm. The Christian way of life is designed so that a believer can think at all times. One of the byproducts of Christianity is the ability to discern the real issues. To see life habitually from the divine viewpoint is one of the greatest stabilizers for the believer in time. I have noticed that those who concentrate in Bible class, on Bible class learn to think categorically. They learn to discern divine viewpoint from human viewpoint. Those who do not concentrate consistently
revert to emotionalism and human viewpoint. An academic education is not the important factor or even a prerequisite to divine viewpoint. Discerning and stability of soul come from the use of biblical techniques of the Word of God by the believer who is positive toward Bible doctrine. So the Bible, a critic of the thoughts. Kanuna na itong ginabasa kini, no? Hebrews 4:12 sa mga 10. For the word of God is quick, that means alive, and powerful, and sharper than any two-edged sword. Gamit na ito ng two-edged sword, makaira. Piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a discerner, that means critic of the thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. The Bible is the only accurate discerner of what you think, and it is the only source for strengthening out your mental attitude. Let the Bible umpire your thoughts. It is your most constructive critic. Sa Psalms 139:23 to 24, kanunay nato ng ginakanta, no? Every time na nagsimba kita, no? Psalms 23, Psalms 139:23 to 24. And search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be any wicked ways in me. Lead me to eternity. Psalms 139:23 to 24. So ask yourself, does what I think jive with the Word of God? If so, you will have the power, the impact, peace, strength, stability, and inner happiness that God has provided for every believer, and which cannot be disturbed by adversity or prosperity. In short, you will have reached the super grace life. However, should your thinking fail to line up with the divine standard, it needs to be evaluated honestly and straightened out quickly. Your confusion often lies in a misunderstanding of certain areas of mental attitude. Napatay 15 minutos. Now, areas of mental attitude. Ano mga areas of mental attitude? Worldliness, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Romans 12:2. So this verse constitutes a command. Imperative siya, no? Command. Be not conformed to this world. Be transformed. In other words, do not be worldly. How can you not be worldly? By giving up some objectionable activity, not by the renewing of your mind. Worldliness is not something you do. It is not an overt act. Worldliness is a mental attitude of human viewpoint. This word refers to every thought and action contrary to the absolute criterion of the Word of God. Worldliness is the operation of the human viewpoint of Cosmos Diabolicus. In the right law, worldliness includes slavery to circumstances as well as spirituality through legalism. In some churches in the United States today, you would be considered worldly for using cosmetics. However, whether you paint yourself up until you look like an apache on the warpath
or you use no cosmetics and look as if you had stuck your head in a flour barrel, neither are worldly. Worldliness stems from your mental attitude. Whether you put on makeup or not is a matter of personal judgment and taste. Perhaps you have learned to play poker in church. You sit with a pious expression on your face, appearing to be deep in prayer or meditation, but you are planning ahead, thinking about getting your wardrobe ready for spring or about where you will go on your summer vacation. You fold your hands and think these things while maintaining such a saintly facade that no one would ever call you worldly. Yet God's word says that you are. Church is a time to concentrate on doctrine, not the things of this world. The believer must learn doctrine in order to distinguish between human good and divine good, one of the great conflicts in the issue of worldliness. And in order not to be conformed to human viewpoint, you must have a new mental attitude. The tragedy is that there are thousands of Christians who are worldly, but they are totally unaware of it because they have no understanding of Romans 12:2, renewing their mind, transforming their mind. Consequently, they assume their overt activities as the key, and they never realize they are worldly because of what they think. So worldliness based on what you think. Be transformed. Present passive imperative. Matagkaroon og unya, no? Dapat ginasugo gyud ta nga matransform ta. Passive is a continuous process involving rebound and Bible study. Doctrine must be in your right lobe as the basis for transforming and renewing the thought processes. The mechanics of renewing your mind are the functions of the grace apparatus for perception or gap. Divine viewpoint is the right lobe. In the right lobe is the defense against the mental attitude of worldliness. If you then be risen from the Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affections on things above, not on things on the earth. Colossians 3:1-2. So the things which are above, or literally, the upward things constitute the sum total of the divine viewpoint of life. So maguna-una kasi mga buta na to sa itaas, divine viewpoint. Set your affections on is literally keep thinking about the upward things. Things on the earth are the sum total of the human viewpoint of life. And this verse emphasizes the believer's continual mental attitude, struggle between human and the divine viewpoint. Inner happiness. Fulfill ye my joy, that ye be like-minded, having the same love, being of Fulfill ye my joy, that ye be like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Philippians 2:2. So even though the believer is positionally perfect at the point of salvation, his soul has a deficiency. It is empty. God's plan, grace, calls for this deficiency to be filled through Bible doctrine. This is the meaning of fulfill or plero or filled. The word filled is plero. As
Doctrine fully possesses and fully influences the believer. God fills his soul with his own happiness. That is joy or kara. Kara in Greek. Kara in the Greek refers to inner happiness. With the addition of the possessive pronoun, my joy, singing on. My joy refers to perfect happiness or God's happiness. Maning kabubuton sa Diyos na may tabo sa tuwa. So this sharing of God's happiness is potential, depending on whether or not the believer functions under God and builds the edification complex in his soul. Edification, sorry. The edification complex is an immaterial edifice constructed in the right lobe of the soul of a mature believer. Epinosis is the building material and the foundation of the filling of the Holy Spirit. The 5 stories of her structures is erected. Morning, 5 stories, no? Now, yes, ang foundation yun is filling of the Holy Spirit. Kasi kung hindi ka filled sa Holy Spirit, wala man yung kining 5, no? So, kining 5, number 1, doctrinal orientation. Doctrinal orientation, the correct perspective of your purpose and destiny in the plan of God. Morning doctrinal orientation, no? Kanang insakto imong perspective, ay imong pananaw katuyuan. Correct ang imong perspective of your purpose, unsa man gyud ang katuyuan sa imong kinabuhi, and destiny in the plan of God. Number 2, humility. Humility is teachability. Thinking that adapts to grace procedures. You are willing to learn, no? Humble ka, magpaubos ka diya sa pagtulong sa Diyos. Willing kang maggasto, willing kang mag-spend sa imong time, willing kang maminaw sa imong pastor. Mauna, humility. No? There is no learning without humility. Humility yun ang basiyanan nga makakapon ka. When you sit down and listen, that means nag-apply ka sa imong humility. So you sit down, listen, and then concentrate. That's humility. And then number 3 is personal love for God. Kining personal love for God, mo ni ang 5th level sa divine dinasphere. No? The giant step para sa spiritual nga pagtubo. So personal love for God, enduring devotion, and respect for God from epinosis knowledge. So kung higugman na gid mo ang Diyos, na nakay pagrespeto niya, na nakay malahutayon nga devotion, that means i-priority na nimo siya sa imong kinabuhi, that means nakabot na ka na yung personal love for God. So kung higugman na nimo ang Diyos sa imong kinabuhi, mo na ning number 4, resulta sa functional virtue. Personal love for God is the motivational virtue, and personal love for all mankind is the functional virtue. And personal love for all mankind, a relaxed mental attitude of patience, forgiveness, passion, kindness toward all. And then number 5 is inner happiness, or sharing the happiness of God. Mao ni ang nagpamatuod sa ka magtotoo nga nagmalipayon siya sa kinabuhi tungod kay nagatubo siya sa ngatos pagkamtong. Kontento siya, happy siya, walay makatandog sa iyang kalipay tungod kay ang iyang kalipay nagadepende diya sa Ginoo. Kadin ang pulong sa Dios nga nasa iyang kalag mo'y nag-influence kaniya nga nasiya na ining inner happiness. So inner happiness or sharing the happiness of God
a spectrum of happiness that masters the details of life and does not depend on people or circumstances. So, muna yung nahitabo. Ano na sa inner happiness? Dili siya dependent sa circumstances, dili siya dependent sa tao, hindi nag-depend siya sa iyang maturity. A completed edification complex in the soul produces the capacity for the divine viewpoint of life. The edification complex is the backbone of the soul and the bridge to the super grace life. So, no? Edification complex is the backbone of the soul. Og mo ni siya ang tulay and the bridge to the super grace life. The super grace life is a synonyms to spiritual maturity. Usa ka magtotoo nga nagatubok nga sa pagkamto. Okay, dinhisa siguro tataman sa amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kabuntagon kami nagkahatag sa among pagpasalamat, pagdaig, pagdumaya ang anak kanimo. Tungod sa panahon nga magihatag ani kanamo, nga din aduna kami panagtigom pagtuo sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, salamat sa matag usa nga din positibo sa pagtuo sa imong pulong. Salamat sa panahon. Father God, salamat yun sa kanang mga opportunities. Pinauli na mo ang tanang pagpasalamat, pagdaig, paghimaya nga na kanimo, at pinagi lamang sa pangalan ni Cristo Jesus. Kung nag-aampo sab kami nga na kanimo, bisan man sa mga malabad family, I pray, Heavenly Father, nga ikaw pabilin sa pag-comfort kanila, at na stability sa irahang mind, bisan man sa mga circumstances, na dili kini mao ang maghatag kanila ngadto sa kabalaka o kapilihan, kundi damor nga magasalig sila, magiging stronger sila sa ilang pagtuo pagsalig nga kanila. Akong ginatugyan kining tanan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Cristo Jesus. Amen.